Horas mari hita saluhut na damang dainang na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus pinaadar majo di son songo bohal jamita tuminggu pawaluhod Trinitatis tanggal 10 Agustus 2025 ima na nienet sian pesalmen bidu tolu ayat 12 rodi ayat 22 do topik say 00 do mata ni Jehovah tuaka namaka biari ibana jumulo hujaha majo turpuk tu hamu saluhutna omana tersurat di pesalmen 30 ayat 12 rodi ayat 22 martua ma bangso na marde batahut Jehovah bangso na pinilitna laho ainonna manatap-natap do Jehovah siap banua gijang marnida jolma manusia sudena manatap-natap do ibana sian ujahan ni habangsana do pak sude pangisi ni tanoon ibana do majadi horrohana sida sudena jala dia toido sude pabahenan nasidai dada hinadea ni parangan pamonakur raja dada hinatibul ni gogo paluahon nabigu pangalecem do nang hoda panupahi jaladang hinatibul ni gogona paluahon ibana idama say 00 do mata ni Jehovah tu akan namak kiabari ibana akan namak kalunguton asini rohana asa dipalua tod di nasida sian hamatean jala di pangulu nasida di haleon saya di halungutor rohanami do Jehovah ibana do panupahi do lobu-lobu nami ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami marhaposat tu guarna nabadiyay dohami say pasonggo maasini roham tuhami ale Jehovah hobartu pakkalungutonon nami diho ido anggo sahatna damang dainang na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus tema ni mingguon nama dok say 00 do mata ni Jehovah tu akan nama kiabiari ibana gabi sada pos ni roha do odi hita akan naporsea di Jehovah terlumobi ma di partikian nuaingon nang ulam godang akka hasusaan naksi pikiran namasa di ngulut tabe uju masa hamauloni da jok do rupani nade ba madok hira naso di parwao de batabe pardalanan ni nguluna manang molo say margati soren rongom akka parukilon sayolo do na deba madok boha na somar panata be ulaning debata diakka namasa diguluna asa topik manak tema ni mingguon sasitong na gawe alus doi tuakka sukus-sukun ni nadeba na say uso-uso di pangurupio siya Jehovah tagan mangadopi parukilod diguluna takas do didok di topik ni mingguon paboa nang naso dang naso marpanatap sasitong na Jehovah diakka namasa na niadopan niakka na porsea di ibana alai patar do dido paboa say 00 do mata ni Jehovah tuaka namak biari ibana ditatap debatado akka namasa di ngulut taon alai tasulikik majuatong dirita ati nakso takas behita makiabiari ibana di ngulut taon ay molo takas do perohata makiabiari debata marpanata manang 00 do mata ni Jehovah mangida akka namasa di ngulut taon alani na parjolo tatakasi siya dirita be ima boha awakinang takas do peroham makabiari debata siya nasaroham na pikiranmu unang atok sayolo hita maddo na somar panata be debata diakka namasa di nguluta hape hita do na somakabiari debata be di ngulut taon atong taputihi majo manang napiga akka mutihan na arga siya turpuhon laho sihanguluhonotta parjolo di hati dakko parpesal meddo di turpuhon paboa halak namar tua ima akka jolma namar debatahon Jehovah mangihuto parpesal menon hamok kadongan siam mulanai nunga di hati dakkon akka naporseai doho parpesal mesadiri songo dia do ulina namar debatahon Jehovah hata martua na didok na di ayat 12 pamuhai ni turpuhon molo di hata Heberi didok ma asre manang di hata Inggris didok mai blessed nomor lapatan terpasu-pasu manang diberkati asa nomor lapatan be muse nasahalak nomor debatahut Jehovah ikut dapot tua doh pasu-pasu doi di pardalanan ningguluna dada hola pasu-pasu perdagingon alai las ihudo lumubi nang pasu-pasu partodionna asa songo panidangion ni parpesal menon songo nima nang panidangiot tanian
tu debata nata sobai asa manangah hape namasa di nguluton ikom manoktong mahita marhapurusan tu hattai imana parjolo napa duahon di hati dakko parpesalme do muse paboa sai 00 do matani Jahoba do pak akan nama kabiari ibana di ayat 10 tolu do ayat 10 pak turpuhon mulo taida hatorangan nadisi 25 parpesalmen madok hata manatak natak manang 00 panidangioni naing madok paboa na di parrohahod di batado sudi akan nariko di bangsona saur do panidangion ni parpesalmenon songonani do ni Raja Salomo mulo tajaha di poda ni Raja Salomo bidu 15 ayat tului nama dok manatak manonggor do mata ni Jahoba tulia portibion marnida halak najahat doho nadeng gamar roha alai dada holan namar natap gariada tahe tung mangula do debata dingulu niakan nama kiabiari ibana manarihon diakan nariko dingulu perdagingon nak partod diot tabe dungi musea manginang dia 15 didok parpesalme do diturpu tahun debatado nama jadi rohana sida sudena hataon naing madok sudedo jolmana tinopan ni debata ditatap ibana do sian habang sanai dangadong nalipe siap pernida anda dangadong nahulip naso pamotoan ni debata diakka namasa na niadupan ni akka jolma na tinopanai jala dang naso pola di ida debatanian sudi akka namasai alai saluhu na akan nama saon siapa motoan ni debata doi holanon ikut tahapur syaido memang paboa molotuk pesuhar natahirimi dohot namasa manang realita di ngulut taon tung debata mana ubotoi saluhu na daktu pikirata manginang lahu madungdungi holanon batahapur syaima paboa nading gaddo sude nasinakapan ni debata di pardalanan ni ngulut tabe imana paduahon jala napatuluhon siswada do sude akan ditanoon asa holan asini rohani Jahoba do nasikop amang do tamuinang molo pemasa akka hamaulo dingulu nata adopion so tungga beolo hita mangalului pangurupion sianaka narong di portibion mangihut padok ni parpesal medison manang BHP gogo nia keraja dok parhuaso di portibion dak tu kia manginang lahu mangalehon nariko di ngolu ni jolmai didok dia saplonom dada hina dia ni parangan pamonakur raja dada hina tibul ni gogo paluahon nabigu namar lapatat do pardohanon paboa dang nasia gogo do huaso ni raja sadiri na adong di ibadai manang dak sia katibulon nai jala molo tau duti musim majah dia 10 pitu di dok pangalecem do nang hoda panupahi jala dang hinatibul ni gogona paluahon ibana lapatan na disi tuk par 1 kino do gogo ni jolma tuk songo dia be gogona par 1 kino do gogo ni parhuaso tuk sadia bidak be huasona alai anggo asini rohani Jahoba tung macai sikop do di ngulu ni hita jolma ido nataida di ayat 10 ro di ayat 22 turpuhon molo tajahai ayat 10 ro di ayat 22 ida otta madisi paboa na ditatap debatado lungun ni sude bangso na romar soba tu ibana jala nabo idaut taro pabahenan ni debata ima 00 do parnidaan ni debata mida bangsona di palua do toddi ni jolmai sia kamatean asa marhitei dang dirajai hamatea be hita asa tamama hita tong marlas ni roha nasa na marhaposan tu debata ainunga di pasonggop asini rohana itu hita akka jolma nama kiabiari ibana atong hamu kadongan marhite turpu jamita di bagasan tikion martua mahita akan namar debatahu Jahoba ay 00 do matana manata pardangolatta jala tinggil do si pareon na tumangiho nanggu hangguta tung margati sore piakka namasa di partikianon
toktong mahita marpangucaddean holat tu debata sabbing aidang tolak pita amanginang mangadu pisalu nai asa tu kolam mamikiri akan nama saipe sipata dak tolak pikiratai alani holam mardongat tu debata mahita mamikiri doh mangadopi saluhu takkan masa narong di portivion tapagugu tapadoras majogo arni jahuba saya natangi honon narohita asal ma takas rohatta makya biari debata ulangi madok asal ma takas rohatta makya biari debata atik pesipata dang manikor sero alus niak katangyangmu tangyak ta sudena taingok ma amanginang ditangihod debatado tangyak tai ido songon nadidok dihatan yedeta di buku edde nomor 287 ayat 2 naksipata dipabedda debata pangurupina anggo jupak tikini pitor tongo sonnai ido hatan yedeta songo papos rohatta alani unang mamat cohot tita marsoba huhut mangido tu debata ay 00 do mata ni Jahoba tuaka nama kabiari ibana debatama nama masu-masu hita debatama nama dongani di sude akan naboy masa di pardalanan ninggoluta di tikion tuari marsogot nang aka ari namangihut dope amin.